Tuzaan Bawipa na kan zaangfah i a caan kan biakhiah ning tein kan van thawk khawh. Bawipa zaangfahnak si. Kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Amen. Tuzaan ah caan a van pe i live in hi thawngṭha a hrawmmi nan zate cung zong kan i lawm ti kha van dangter ta kan duh. Amen. I a cheu cu live zong in bia nan van hal i tlamtling taktak in Bawipa na kan umpi. Cu a cheu cu ca zong bia nan van hal. Nan va halnak te kha aho ca poah sullam ngei timi zong kha van langhter ta ka duh. Minung cheukhat cu biahal zong nan ṭih pah a ruang cu bia ka halmi ca sullam ngei lo ti zong nan phang. Mipi caah khan sandal sala zong nan phang. Kan rak si lem lo. Ka pa nih bia a van leh tikah khan te a van lehmi chungah khan zei kan ti la minung tampi caah santlaimi thil tampi kha Thiang Thlarau nih a van kan chim chim zungzal. Cucaah cun na nunnak ah ummi biahalnak te kha sum lo tein rak hal ko timi zong kha van langhter ta ka duh. E a ka pa biahalnak van thawknak ah hika biahalnak te hin ahin zeitindah na hmuh ning ti kan hal te. Khatlei kan chim si ahcun nihin kan nun lio ah hin te hell a kal ding timi thih hnu pin lei ah hell a kal ding timi vanram a kal ding timi hi thleidan khawhnak a um maw ti a si i cu thleidan khawhnak a um maw ti biahalnak chungah cun tahchunhnak van lakmi um. Tahchunhnak van lakmi ummi cu tahchunhnak cu a si ti ahcun Pathian a hngal bakmi zumtu pahnih ralkap an um i ti. Cun tapung zong pahnih khan um i an i kah tikah ti cu chungah cun pakhat ve an thi. Ralkap lei si tapung lei siseh. Ei kha tikah khatlei kan chim si ahcun zumtu pakhat nih mi a va kah tikah ti mi a va thah tikah khan kha bantuk te tiang hna kha vancung kalnak ding caah dawntu hna a si maw timi maw kha bantuk te hna kha te thleidan khawhnak a um maw timi te kha hngal kan duh bu ee ti. Si bak si bak. Mi thah timi biafang a kan mu. Mi thah timi biafang Bawipa Pathian a duh lo bikmi mi thah cu do not kill innocent man ti si. Oh, innocent. Si innocent timi aa tel. Innocent si lo ah khan cun sual man cu pek phung si ti si. Oh. I sual man pek timi ah khan kan sual man kha homan nih kan chim cawk lai lo i kan sual man kha zeitluk na tam zeitluk na kan sual mi kha na kan sual a tam le tam lo nak in khan kan sual man a latu pa nih a lungput a ṭhat le ṭhat lo kha biapi tuk. I na sual mi cu zeitluk hmanh tam hmanh seh law na sual man latu pa nih khan thah an timh lo si ahcun a ngaihthiam kho rih. Sinain na sual hme hme te hmanh kha thah na tonmi pa na ral nih khan thah an timh ko si ah khan cun na sual hme an thah khawh ko. Hi kha sual thah timi ah khan Bawipa duh lo mi cu do not kill innocent man ti si ko. Hi sual ngei lomi kha that hlah ti si. Sual ngei cangmi cu thah khawh tabua tla. Sinain Bawipa nih cun na sual man na co lai tiah ti caah kan tuah man kan zun lai tiah ti caah tuah man cu zun a hau. Kha cu Bawipa bia bak na rami si. Sinain minung nih khan kan tuah tikah khan Bawipa chim ning kan tuah ti lo. Huatnak i ralnak he kan tuah. Cutikah minung i kan lungput ṭhat lomi nih khan Bawipa i taya kha mu a lonh lengmang. Bawipa i law kha lonh lengmang. Ni ni ah a thahmi hna vialte hi Bawipa duhning a thahmi cu an bal lai lo. Si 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 si. Mah value nan i that cio. Ka ral mu ka tha hmasa hau. Ka velh hmasa hau. A sualnak zeitluk a tam a tlawm kha zei an rel ti lo. A sualnak hmete lakin vancung an thloi lai an thah ko lai. Hi cu tikah thah timi biafang he a von i peh tikah khan Bawipa nih a duh lo men a lung a thiangmi Laiholh cu sualnak ngei lo hei ti ko si mu mirang innocent timi cu a lung thiangmi ti si. A lung a thiangmi kha that hlah ti bak si. I Israel mi hna biakam hlun an zoh cun a lung thiangmi an thah lengmang. Lung thiangmi an thah lengmang. Cule biakam hlun ah Bawipa duh lo bikmi mu siangpahrang pa Ahab Nabal a thah. Nabal cu lungthiang tukmi dum ngeitu pa mu. Nabal dum ngeitu pa thah. Hi Nabal dum ngeitu thah ruangah siangpahrang pa ci bit ve ko. Cu ruangah a lungthiangmi that cu cihmihnak si ti si. Hi atu i biahalnak cu tunlai biahalnak kha cu lungthin lei pakhat hmanh ti lo i lenglei pi kha si cang caah mu tapung zong kha lenglei kha lungthin lei kan hmu kho ti lo. Cule a kahmi pa zong cu a ralkap a si zong ah mu a cu ralkap si ruangah lungthiang ti khawh si lo. Ti khawh si lo. Hi lungthian timi cu kha i formal nih khan a dawi kho lo. Formal ti cu ralkap na va si zong ah tapung ralkap na va si zong ah khan zei bantuk ralkap na va si zong ah khan zei bantuk minung si zong ah lenglei i form kan lakmi mu tapung he cu ralkap timi nih khan a la kho ti lo. Lung a thiangmi cu chunglei ruahnak si. Khakha. Habit an ti mirang holh in. Habit ah khan tampi tlaih khawh a si. Habit timi cu Kawl holh in a cinh. Lai holh ahcun ziaza ti ko si mu. Ziaza hi pathum in a ra ti si. Pathum in a ra pakhatnak ziaza pakhatnak cu ti na ruahmi khi knowledge mu. Na theih hngalmi khi na ziaza rak cang kho. Theih hngalmi mu. Knowledge cu kawl ah tingyam hu tu an ti theih hngalmi kha na ziaza rak cang kho. Sen na ziaza kha na theih hngalmi si lawng lawng si lo. Aa tel ko, aa tel ve ti si. Hi kan ziaza thil pathum aa tel ti si. Thil pathum aa tel pakhat cu thluak lei in kan theih hngalmi vialte khi ziaza rak lut. Cun pahnihnak cu ti attitude ti si, lungput khi ziaza rak lut. Kan lungput le kan theih hngalmi kha rak i kom. Cun a pathumnak cu ti skill ti si, skill timi cu na tuahsernak khi ziaza rak lut. Curuangah kan tuahsernak, kan tawnmi experience le kan ruahmi philosophy le cun kan lungput pathum kha aa kom i ziaza rak lut ti si habit. I tunai i thah timi ah kan habit mu ani cu thah hmangmi an si ti bantuk mu. Le Kawlmi nih zei ti Laimi cu thah hmangmi si dan rak kan ti. Atu Rangoon tik tu hna kan kai kan kai te zei an ti. Nan nih Laimi cu thah hmangmi nan si lo mu an ti kan thin hung tuk kan duh bak lo mu. Hlan lio i kan pupa lio an rak theihmi mu. Naka mi tha hmang i Laimi tha hmang ti bantuk kha zei si cun Laimi kan lungput le mu kan theih hngalmi le kan skill ah khan kha rak um caah khan kha si. Sian cu bantuk kha kha cu culture le bakal mi tu cu si lo aho paoh hi cu pathum an nei. Cu pathum ah cun na theih hngalmi na relmi na bahu tu dah kha communist le kal sia cun na lungput kha kha bawmh kho i communist ah khan na vai tel sin khan na ziaza rak khum ko lai. I communist pawl mi an tha te an hiam te mi an zum silo an that nem lo an dirhmun an tat ti si. Ni ni ah kan i Kawlram cu communist cu kan ti tuk e Kawlram ah communist lu lai ti kan phang ti Kawlmi vialte ti lo nga ti communist tha hmang mi an si an ti communist tha hmang nemam lo an dirhmun an tat an i zim kha mu an dirhmun an tat mi ah nan luh lo nan thah ko lai a lu dom vialte hlawnh ti si ko minung si man um lo ti si communist hi anmah ve an mutu ti ko si mu an biachim mi cun ti communist wa dah a thei lomi cu nun man an nei lo. Zeilo communist cu mi vialte kha rawlrem te na si dih lai ti an zumhmi si rawlrem si lomi thleidannak mi paoh tha si ko. Zeidah lo vancung pennak ha lo. I vancung pennak ha lo nan lenglei vancung pennak tu khan lak i chunglei la kho ti lo. I communist wa dah ti hi mi Laimi le Kawlmi le ram Asia mi le kan ṭih tuk i communist wa dah a hram thok hi Johan in rami si ti si. Bible chung Johan. Johan kha Karl Marx nih a rel lengmang rel lengmang rel lengmang i a ṭha tuk. Hi tluk ṭha hi tiah ti Karl Marx nih khan a ṭial cang. A ṭial Karl Marx a lungput kha a thleng lo. Karl Marx lungput cu Jew lungput a nei. Amah kha Jew mi si. Karl Marx na Jew, Jew mi si Jew lungput a nei Germany ram ah a um tikah a lungput Jew lungput Germany ram ah Germany pawl khan thleidan. Thleidan inferiority a nei. Kha inferiority neihmi kha Germany ah kha daihnak tuah tim tikah khan a lungthin ah thleng lomi nih thil ṭha tuah tim tikah Germany pawl an zomtaih tuk cang. An zomtaih tuk cang i Johan commentary a ṭial. Commentary ṭial Germany pawl nan caw lai lo ci an caw ti lo. An cawk lo cangah a thin hung i Oxford ah a ṭhial. Germany in. Oxford ca ti zei ti German mi vialte thah dih tim cang. Curuangah vancung pennak hi lenglei in a dawimi cu mi an thah. Atu socialism le communist hi cu cu Johan ah thong bang si. Hi communist cu Karl Marx nih a kalpi, socialism cu Thomas Engel nih a kalpi. Ni ni ah socialism zong hi mu socialism pandai timi cu mi thleidannak um lo ding hmun an kal duh nain chunglei thiangtho bawmhnak hngal ti lo. Hi Johan nih Johan khi va rel a ṭha tuk na ti lengmang ko lai nain thiang thlarau na bawmhnak na hal lo pun na lo ko. Na lo ko. Zei a ti? Johan a ngan pathum ah Nikodemo nih a zuan hnawh i a ngah bak lo. Jesuh nih na kum a tar tuk cang, sayaci zong na si cang, cawnpiaktu zong na si, na khumhu zong rang dih cang, ziah hi hmanh na thei lo a ti. A si kho lai lo a ti aw, Thiang Thlarau na ton lo cun si kho lai lo ti si ko. Hi Johan a ngan pathum Thiang Thlarau a tong lomi cu hi atu i kan timi a ṭhami kan timi vialte cu kan zuan hnawh zong khan lenglei lawng an ton ton chunglei an tong kho lo. Curuangah Johan ngan thun vun rel vun rel le Johan pathum hme pakua hrawng ah cun zei ti Thiang Thlarau nih a hruai lomi cu ti si. Thiang Thlarau ti um te Thiang Thlarau cu thli hran bantuk a hang ti khoi ka na ra khoi da kal ti kan thei di cang ti. Johan vun pe le vun pe le vun pe tikah dong nang zei lam ti Thiang Thlarau nih a kan bawmh tikah cun ti cat lo na kan bawmh ti sang. Kan nih kha cat lo kan bawmh timi kha zarh khat na zarh pini te va lak i cun ni khat zarh te tang kan lak lo ahcun ni khat ni nga tiang mi kan that kho. Zarhpi ni ah biaknak an phan kho. Ni ni ah kan Laitlang Khrihfa vialte zarhpi ni nazi pahnih biaknak kan phan thiangthar kan tawn i thiangthar kan i chawn i chawn i khan zarhte tiang mi kan that. Ziah mi ka thah bal tung lo nan ti lai ti. Innocent thil hlah timi cu lungput thah zong thah si ti cang. Thinlung in kan that. Kha kan thinlung nih a that, kan ziaza nih a that, kan ruahnak nih a that i skill lawng ah kan nam te kan that lo pakhat lawng si. America ka fapa pakhat nih zei ti ca ka kuat i ka pa ti kan bu cu ti a aw thang lomi mithal um sal an i kah dih lai ti aw thangmi mithal lawng um ca an i kah lo ti. Chim cu Khrihfabu chung hmanh ah khin aw thang lomi mithal um sal lo kan i kah dih lai ti si. Kan lungput nih a that. Kan ruahnak nih a thah cang. Cun Bawipa sin a lungthiangmi va that hlah timi cu meithal hi chim duhmi si lo lungput tiang khan a dawi cang. I atu nai meithal nih kap tiang kha cu lenglei tuk a va phan cang. I tu lenglei a va phan kha minung pahnih pahnih nih kap timi kha lenglei tuk a va phan cang i an chunglei lungput tam tuk kha kan tlolh cang. I kha bantuk a bia va chim ding kha cu fawi lo. Si si si. Anmah nih an theih lai ti kha ṭha bik. Anmah lungput le theih tuk cang. Si si si. A si nih an Cu he pehtlai in tahchunhnak ah ralkap a rian cu raldoh si ti. Si si si. Kha bantuk ah khan a chia caan cun anmah duhthimnak si loin cunglei bawi nawl ngeihnak in lai cu te nawl ngaimi ralkap Si si si. Cunglei pa nih that a ti tikah nawl ngai a thah cang. Nawl ngai a thah. Si si si. Amah thinlung cu duh lo men lai. Si si si. Mu cun khapa zong khi mi ṭha zong si ko lai thahmi kha. Si si si. Sihmanhsehlaw cunglei nawl ngeihnak a thah tikah khat le ka chim si a thattu taktak cu cunglei pa kan ti hnga maw amah kan ti hnga maw kha bantuk dirhmun ah khan teh Bawipa biaceihnak zei dah hnga. Si khakha a fialtu pa kha hruaitu pa za a rampi kha siasal nak tawn. A thattu pa kha cu a hmanmi sa mu amah lungput a um lo. Mah lungput um lo. Kha cu a thiang ko hnga. Luatnak. Luatnak. Cu ruangah pei Bawipa nih zei David lungthin a duh tuk ti cu mu. David lungthin duh tuk na mi na thah ti cu. Na kut thi thi na khat ti. David cu minung pakhat lawng that lo cu. Mi tam tuk thah cu. Na kut thi na khat ti. Cu ruangah biakinn sak nang tu cu sak ter lo cu. Biakinn sak ding kha cu sak ter lo. Sinain a lungthin cu ka duh tuk ti kha. Vun ruat ṭhan lo mu. Biakinn sak mi pal Solomon si a lungthin duh lo. Siba. Khuaruahhar si. Kannih cu event lawnglawng kha kan zuan hnawh ahcun kha cu a buai tuk cang. Buai tuk cang. Process na zuan hnawh ahcun biakinn a saktu pa Solomon lungthin Bawipa a duh bak lo. Cu ruangah voi tampi cu mi tampi hi event ah kan lut lengmang tu lai meithal nih kah event te lawng si. Lungput kha a tlai kho ti lo. E atu i minung nih lungput tlaih kan duh siat mu event ah cun a fawi lo. Event ah fawi lo. Event nikhat te hna caan khat meithal kah lio te hna le kuan khen lio te hna lawng cu fawi lo. Cun a kuan a khenmi pa kha mu a thih hlan te i ngaichih seh law ti hna bum kho cu. Sebak sebak. Eh na ngaichih ahcun na luat ti soi cu. Ah si. Kuan khenmi pa hrim kha mu mithat pa hrim kha a thih hlan te i ngaichih seh law kha vancung phan ah cun kha kha Bawipa nih lam tam tuk on rih. Sina a nun lio ah cun thluachuah cu co bak lo. Vancung pennak nun kha sung cang. A sung tuk cang. Sung tuk cang. Hi kan nih cu vancung phan le hell tlak lang te kan ruah tikah cun kha cu thi lai ah phisin ding bantuk ah a cang. Phian lan tuk ah a cang mu. Shortcut tuk ah a cang. Nun chung an sungmi thluachuah vialte an co lo tikah a thluachuah comi kha na an chuah zer an ngei tha an duh cang lai cu. Lungput a rawk tuk cang. A si cu atu na van chimmi Solomon le David kong ah khan te. Solomon cu a lungthin a duh bak lo nain biakinn saknak nawl kha a pek bak ko. A si ni ah teh biahal ding ummi cu cu biakinn saknak nawl a pekmi cu Solomon ṭhatnak tlawmpal te tal ruang ah khan si loin David ruang a si hnga. David thluachuah. David thluachuah ruang bak ah. David thluachuah Solomon thluachuah hi mu Bawipa nih khan ṭhen hnih a ṭhen. Kha ṭhen hnih David thluachuah ṭhen hnih a si, Solomon thluachuah ṭhen hra a si. Hi kha ṭhen hnih nih khan a sakmi a si. Ṭhen hnih bak nih sak. Ṭhen hnih nih a sakmi. A peh David tuah dingmi kha mu. David a Solomon a tuahtermi si. Cu ruangah David nih khan zei ti kha David thluachuah te aa hrawmmi kha duh lo caah amah thluachuah co seh ti duh caah khan Bawipa he chawnh ding in a fial i a chawnh taktak cang i amah thluachuah cu ṭhen hna zong ah bak ve ko. Sa a ngah nan nawl a ngai ti lo. A ngah lo caan nawl a ngaih lo man na zeidah co ṭhen hna sung ṭhan i ṭhen hi ca sung bak lo. David thluachuah ca sung kho lo. Ṭhen ṭha ca sung ṭhiamṭhiam. Amah thluachuah ca sung dih ko. A dih cikcek. Si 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 si. Na pa David thluachuah ca sung nemam lo. Cu ṭhen hnih ahcun biakinn kha le zei Ṭhen hnih ahcun Solomon a dih hnu ah fapa tiang David thluachuah an peh ko. Oh, okay, okay. Ṭhen hnih cu ṭhen hnih tiang kha kal kho i ṭhen hra cu chaklei pennak a phan cang. Israel pennak a phan cang i chiatsernak an lut cang. Si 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 si. Hi kha tiang process mun la a sullam hi a mak tuk. Tuan deuh tuan deuh tuan deuh na rak chim bal mi te um. Na rak chim bal mi cu tahchunhnak ah kan nu le kan pa le hna mu ca an rak thiam lo ruangah te Pathian cu an rak duh tuk nain ti thil khan kalpi thiam lo thil rak rak tam tuk caah khan form tampi kan rak zulh te ko si mu chunglei nun kha an rak tlolh mi tampi um che caan cu mi hrut zong a khan ruan si sinain an an fale a khan thluachuah tampi a luangmi kha kan hmuh. Oh, an fale a thluachuah luangmi tampi kan hmuh. Le kha bantuk kha khatlei kan langhter si ahcun anmah nih an rak tampi an rak thiam lo ko zong ah Bawipa an rak tlaihchannak thluachuah te kha cu rak luang lengmang ve ko Si si. Keimah ka pemh ning te ahcun mu ka pemh mi tlawm ve ca khan mu kei hrifiam mi ka pemh ve i Si si. Kum 70 le kum 70 cu mu 70 nak a hme deuhmi kum li kum nga cu tampi ko lai. Kum nga kum ruk kum sarih zong um ko lai kum 20 zong ko lai nain 70 le zali kha biatak ten tuk lo ka pemh mi si. 70 le zali ka pemh mi ah hin siasernak lei cun kutdong sawh khawh si. Thluachuah le cu kan sawh kho lo cu. Thluachuah le minung nih zei kan rel lo tuk. Kan comi lila khi zei kan rel lo. Keimah ṭhawnnak keimah fimnak ti kan hmang. Siasernak lei tu khi cu ka ṭhawnnak ka fimnak ti lu bak ve lo i Bawipa an pu cang. Bawipa an pu cang chinchan cu dawi khawh si. Cu tikah nawl kan ngeih lomi te Bawipa nawl kan ngeih lomi te nawl ngeih lo ruangah thil mi kan thahmi te khi siasernak cangmi khi cu 70 le kum 4 tiang kal. Kal bak. Sinain thluachuah kan comi cu ti chan thong khat tiang ti cu a mak tuk cu. 70 kum 4 cu a si nemam lo chan thong khat tiang. Cun atu nan timi an nun lio an pemh lo nain an lang manh lo nain chan thong khat a va peh lai ti si. Kha cu ahohmanh nih el khawh si lo an fale a lang ko. Fale lang ko. Chan thong ai pe lai timi ti a khan te zahan i chiarsernak he a kal ning ai khat maw timi ka rak ta ka duh. Tahchunhnak ah zan chiar na van chimi khan te. Tahchunhnak ah mi mi that pa hi te ko si he zul ding i sa ei a duh paoh mi pa nih fa pahnih nei hna. E pakhat nih khan a pa lam i thim loin Bawipa lam ai thim tikah a pa sin a ra dingmi chiatsan a luat. Ti ti nak kan chim bu. Luat. Pakhat nih khan a pa chiatsan a kai phor. Amah tu thimnak ruangah. Cu bantuk cun teh, cu bantuk cun teh tu kan chimmi chuahnak cu teh chan thong khat tiang a kan kam ko nain kha ta chuah i thim loin mu a dang ke thim sual cun a cat kan ti kho maw? Atu i zuri pa nih fa hrinmi ah mu na pahnih mu pahnih si pakhat cu chiatsan ah a thim cang. A pa ta cu a cung ah luan thluahmah Si thluahmah cang. Thluachuah a thimmi pa kha a pa chiatsan ah cung ah phan ti lo luan. Luat. Sa a pa thluachuah kha um ti lo. Phorh ding ngei ti lo. Sa a pa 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 lei nawl nak in tle kha a khon mi kha amah cung luang ko lai. Okay. Okay. Tam tuk a khon lai. Tu ke hi mu. Atu ka hmuh ning sia cun pupa thluachuah tam tuk a khong mi ka run. Ka zun. Okay. Ka naupa keimah ka changtu hi chiatsan ah ka zun ve. Bia kan i ruah hin chiatsan ah a phorhmi khin cu a huam tuk. A huam tuk. A huam tuk fawn. A huam tuk, a huam tuk. Kha kan va kham ahcun anih chuak lai. Anih chuak ko lai. Zeihmanh a thei lawn te ko lai. Sina a rei thei tuk. A si ahcun atu ah tahchunhnak a Laimi tampi mu kha ka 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 tahchunhnak ah phun ṭha deuh ai timi hi ti ko si. Cu phun ka si, kha phun ka si, bawi phun ka si tiah atu tiang ah tahchunhnak ah fimnak zong kan ngei lo, thiamnak zong kan mah amu a um lo na kan phorhlaw cu kan phorhlaw cu kan thinlung ah khan ti le asinain phorhlawt kan ti tikah kan ti tikah amah nih khat le ka cun nihin ni a dirhmun a sining a lang ṭung lo kha thil ti khawhnak kha sihmanhsehlaw pi le pu lei an rak buainak le an sining pi khai ken le bia chim peng ai phorhlaw peng cu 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 tu na van chimmi chiatsernak ai phurmi dirhmun ah an dir Atu lio ah kan mah lai le nih bawi bawi kan i ti mu. Bawi bawi a timi hna khi thluachuah tampi an fuhmi zong um. Chiatsernak tampi an fuhmi zong um. Bia mi sifak pakhat te an bawmhmi te zong thluachuah cang cu. An khua i nuhmei te hna va bawmh ti zong thluachuah cang cu. I bawi sin cu bawmh cang cang i cang cu mu. Kan pa le nih an chimmi cu bawifa cu bawifa kan si ko an ti zaangfah kan thiam ti si. Zaangfah thiam zong cu um ve ngai lai cu mu. Cule kan khua i khuate ah khua i me nu hmei nga ṭan an timi pawl khi a zohkhentu kan mah lawng te bik si ti cu kan pa le pawl nih khin. Kha kha cu thluachuah si ko. Sinain an i porhlawtnak le mi an zawmtaihmi cu tam tuk hoi. Cutikah chiatsernak zong kha a um ve lai i thluachuah um ve lai tikah tuan ti bantuk khan kha thluachuah le kap a thimmi cu kha a zun ko lai, a luang ko lai. Chiatsernak timi kan luan hnawh ko lai. Cu ruang voi tampi cu kum zali e kum som ti te mi tampi nih an thei ko lai. Tu zong atu zong Bo Chung Aung San chiatsernak ka timi mu a fanu Daw Aung San Suu Kyi ah a phan. A phan nain thluachuah tam tuk phan ve hoi cu. A thluachuah tam tuk phan te atu cu si tam ra ngah kho lo cu. Kum 70 chung. Khakha a ngah lai lo e ka ti ko na a ngah lai an ti. 70 tlin hlan lo zong ngah lo ti. Thong hi le sari 70 tling. Cu thong hi le sari lo 70 tling cu 70 tling cang ni. 70 tling nak tu kum thum luan cang. Kum thum luan hnu cun tu a ra ṭhan mi ahcun chim dang lo nei tu a lon cang ca mu amah a lungthin cu amah a lungthin amah lungput cum lai mu. Amah si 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 kha cu amah lungput lungput sang. Cun zeitluk lungthin ṭhat ngai zong 70 ah kha cu luat lo. Okay. Sual ngaihchihnak tu Bawipa sinah a nawl belte nan phuan dang. Cu bantuk cu ka hmu lo. Siseh. Hmu lo. A si ahcun vei ah tu nai bia halmi chungah khan a pahnihnak van hal chim cu te. Atu kan chimmi he van pehtlai. Pehtlai cu a lu a thi ciami kan pi le kan pu mu. Si si si. Kan pi le kan pu hna kha cawnpiak tu rak ngei lo. Si. Curuang khuachia khuavang rak bia ko. Si si si. E sihmanhsehlaw tuanbia kan hei theih tawk ahcun Si. Khrihfa an rak um lo. Si. Le hi Pathian bia Pathian kong hi a cawnpiak tu an rak ngei lo. Si si si. A si te kha hna pawl kha an thi cang. Si. An thi cang tikah hell van kal lai vanram ah Oh. ti kha se zei ruangah an pi le an pu kha vanram ah khan si ti cu an duh cio. Le kha an ca sullam zong a va ngei lo men lai nain zia khat lei ah thluak in mu ṭhut mun ruah na timi ah khan te van kal ta usih law zia an mawh ṭung lo mu cawnpiaktu an ngeih ṭung lo. Zeitindah an hmuhmi te cu pen biak ko cu. Pathian pi rak hngal cun biak ve ko lai cu te timi zong cu a phunphun um tikah Bible nih zeitindah cu kong cu a kan hrilhfiahmi si chim awk ṭha hnga an ti. Hakha cu keimah i ka ti khawhmi hmun ah phan ti lo. Si si si. Sinain ka chim cu ka chim kho ve. Ka nunnak le phan lo okay, okay, ka ton bal lomi lawng te si. Sinain an chimmi tam tuk cu ka thei ve ta. I kha an chimmi kha zum lo zan ti ko te a zum lo mi ca si Bible ning te Bible te si a chimmi me Bible le phan le ti lo cu phan le ti lo te Bible cu ka ti Judah mi ta sin cu Gentile mi ca cu a chim ti lo cu Bible cu Judah mi pawl hmun Bawipa nawl a ngeih lomi kha a tam tuk tikah Gentile mi ta cun zeihmanh ruat kho ti lo cu. Okay, okay. A si ahcun na bialak ate kha atu i kan kan pi le kan pu cu Gentile mi an i tel ko ti. Si Gentile mi an tel. Okay. Hi Gentile mi le ahcun atu ah bia bia kan pi le kan pu cu khuazing an rak biak nain Buddha cawnnak an thei lo. Hi Buddha he aa khat lo. Laimi kan pupi mu khuazing bia mi le Buddha he an khat lo. An i khat lo tikah kan pupi kha cu caan tial lo te kan dawi kho ti lo. Sinain an chimmi oral transmission tampi kan hmuh. Buddha te pawl tu Tibet pawl cu caan tial cu caan tial tikah Khrihfa nak hman an zia ṭha cu. Cu ruang zei an tuah khawh. Biakam thar cun la kho lo ta. Ngaihthiam lo cun tong lo. An i zuammi cu mak tuk cang. Cu tikah kha an i zuammi kha zei la zuam tiah kan hal tikah a fiang tuk cang cu. Bawipa sin ka phan lai timi cu an thei lo. Vancung ka phan lai ti lawng an thei. Ni ni ah Khrihfa tampi zong Bawipa sin phan an thei lo, vancung phan lawng an thei. Chim Bawipa sin phan timi cu pehtlaihnak a si. Pehtlaihnak. Vancung phan timi cu hell kal duh lo i hramhram i hnek. I zuam sawh a si. Vancung cu hmunhma a si. Bawipa cu a ngeitu. Ngeitu. Ni ni ah atu siapa na inn ah han an ra lai i nangmah ngeitu ma nin ton duh inn ma phan an duh timi kha hau. Sebak sebak. I inn phan duh a rami cu ka thei ka thei bal lo hin tiang cu. Sebak. A ngeitu ton duh a rami cu. Kan i Khrihfa tampi kha biaknak lei ah kan tei cang. Sebak. A ngeitu kha nawl ngei te hna le ngeitu he pehtlaih kha ruat lo hell tlak ṭih ruangah a inn phan kan i tim. I America na ra i na address kan pe lawn kan ti. Le se a kan mu. Immigration nih khan khoika dah na tlun lai an ti. Kha tlunnak kan thei lo kir kir hau cang. Cu ruangah voi thum ka ton cang. Leisa ka thei ti lo ka tlunnak kha. Ka thei ti lo i ka bag chung mi paoh ka pek. Address card mi paoh ka pek. Ka thei lo kha kha. An ka pekmi kha si. Ka pek i a ka ṭial piak i ka lut ko. I zeiruang tiah voikhat voihnih mu ka tonmi ah annih nih requirement tuahmi cu pehtlaihmi kha an ka chim duh nain kha ka chim man ti lo event ah cu mu event ah cu kha ka piah kha ka piahnak inn ah va kal ning law an ka cohlang lai lo. Si si si. Si si. Event pakhat cu ka luat. Ni ni a zumtu tampi cu event pakhat pahnih luatnak kha an zuat hnawh sawh. Sem Bawipa sin an phan tak tikah kir u ti sal an tuah lai kha. Sebak sebak. Kha ka ka va kal nang le sapa nih kan kir lo rak ti sal lo. Sebak sebak. An tuah lai. Event pakhat ah luat a si kho ko ai. Voi tampi cu zumtu tampi cu event khan dawi. Pakhat nih luat nang men le hell tlak lo nang men te khan dawi. Sinain Bawipa sin va phan tikah nan ton lai. Bawipa sin va phan cu kanmah hmanh kanmah hmanh cun kan chim lo cu tiah atu na inn a rami khi nangmah kusa hodah chim ngam lai nangmah zawn na mu sapal na va phan tikah an an cohlang lai tiah hodah ti ti ngam lai ti ngam tu lo pehtlaihnak kha hau tuk cang. Fiang ngai ngai. Pehtlaihnak hau tuk cang. Fiang ngai ngai. Hi kan nih kha pehtlaihnak lei kha um lo in luatnak men civui pakhat luatnak men ti bantuk mu hell tlak lo nak men ti bantuk voi tampi cu kan phan kha kan zei si kan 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 kalmi a tlawm tuk i nak sai zong e kha biaknak lei menmen in Bawipa kan zuan hnawh tikah Bawipa kan tong ti lo i vancung phan ah he tlang le hma kan kawl cang. Kha kha tu address ka cu sang cu mu kan lak lu lio cu ka cu ka piah kho ko ai ka lu taktak tikah teh zei hen dah lo tahchunhnak ka pek lai mu cu nan duh lai lo nain mu ho nan duh lo thong tlami pa kha thong in a luat. Thong in luat cu atu hell hell in luat bantuk hei ti sa mu. Muinak in luat. Thong in luat thong in leng ah a ṭhu ko ti si. Palik bawipa nih zei ti ziah na tlun lo ti leisa ka nei lo ti. Nupa ngei lo Philippines ah si bak mi su. Si bak mi. Cucu kan li ka chim mi su Philippines ah si bak mi. Inn leng ah ṭhu ko. Palik bawipa nih ziah na kal lo ti kalnak ka nei lo ti leisa ngei lo. Address ka ngei lo ti leng ah ṭhu ko. Nikhat cu a ṭhu. Na cu pa nih a chimmi cu thong in na luat lai ka ti lio ka nuamh ning hi a mak tuk ti. Thong in chung in na luat lai ka ti lio kha ka lam ti ka hlok ti ka ai ti Bawipa ka luat cang lai ka ti a ti. Ka lam ka ai ka hlok i an ka luat taktak tikah inn leng ka phan i thong leng ah ṭhu ko. Si. Thong leng ṭhu ko. Khakha kum 13 rak si le mi rak thatmi pa si. Kum 13 si le mi thahnak an rak fial rak thatmi pa si. Kum 30 le kum 8 hrawng ah chuak rua. Sau tuk thong na phan. Cucu na luat an ka ti lio kha ka lawm tuk ka lam i thong chung cu ka khoi dih ti ka ai ti ka luat i inn leng ka ṭhu ko ti. Thong papa nih ziah na kal lo an ti kalnak ngei lo ti si. Cucu kha mu ka van chim amah tete khan mu amah chim mi bak ni khan dang cu ka ṭhu kho ti. Ni nak rawl ei ni ka ngei ti lo. Si. Rawl ei ni ngei ti lo. Zei ti thong chung rak khum ṭhan lo ka ti a ti. Zei ruang rawl rawl ei hau cang ca. Bawipa kha chim. Thong chung rak khum ṭhan lo ti. Zei ruang ah ti rawl ei ding ka nei lo. Rawl ei ngei ti lo. Kha. Rawl ni ko lo. Na luat lai an ti lio i a nom ning le thong chung a lam ning luat a duh ning hi. San lei sang ngei lo. Lei sang ngei lo. Thong chung rak khum ṭhan lo. Ka ti a ti. Zei ruang ah dah le rawl ei awk ngei lo. Rawl ei awk le ngei lo in luatnak cha cun rawl ei awk ngei thong chung um kha ṭha deuh ti ka pemh cang ti. Kan nih zong kan kir ko lai cu. Van ram ah lei sang ngei lo cu. Van ram cu phan lai i Bawipa sin duhnak lei sang ngei lo na kir ko lai cu. A fak tuk mi cu a fak tuk ka timi si. Cu thong an Bawipa kha mifim si. Bawipa kha ṭha tein counseling a tuah. Counseling a tuah i thong in luat hin na rak duh maw tiah a ti. Ka rak duh tuk a ti. Zeiruang na rak duh tiah Zedah counseling tuahmi kan ka nu um ti lo, ka pa um ti lo, a nu le pa an thi dih cang. Ka nu um ti lo, ka pa um ti lo, unau ka nei ti lo, zeihmanh ka nei ti lo tiah counseling tuah tikah khan a chim. Nu ka ngei lo, pa ka ngei lo, umnak ka ngei lo, mi mi ṭhalo pawl nih an rak ka lak i an rak ka hlen, an rak ka that that a chim dih cang. Cutikah thong chung luat na duh maw tiah a ti. Ka duh a ti. Zeiruang na luat na duh? A ti cang. Nu le pa ngei lomi, umnak ngei lomi, address ngei lomi zong na luat na duh. Thong chung kan in pek lengmang na thih nak in pek cu ṭha ko lo maw ti tikah ka luat ka rak duh a ti. Zeiruang ah dah pastor pa pakhat bia rak chim lio ah khan na luat lai ka ti ca ka luat mi si a ti. Ani kha nun chung thong tla mi si. Tate ta cun tla mi mu. Nun chung lio thong tla mi pa luatnak tong lo mi si. Evangelist pa nih khan a ra i thong in chung ah khan Jesuh na zun na luat kho tiah a rak chim ca khan a luat duhmi cu si. Jesuh ka zum bak a ti a luatmi cu si. Jesuh na zum na luat lai tiah rak ka ti caah luat ka duh ti. Asiah cu pa cu teh cu pa cu teh rak in au na kal lai maw tiah a ti. Ka kal bak lai ti. Cu te khapa khan kawl. Thong chung phung rak chimtu pa khan kawl. An kawl i address an hmuh. An hmuh tikah phung an set. Thawnginn phung rak chim lio ah Jesuh na zuan na luat lai tiah na chimmi lio ah thawngṭha ngaitu pa kha cu a luat cang i a luat cang i kalnak thei lo leng ah um ko i thawnginn chung lut ṭhan duh. Nang na au ngam lo ti au bak ti rak tli zok i amah nih rak au. Nihin tiang a fa a cang. Atu cu Korea missionary nu ṭhit i fa zong ngei evangelist ah cang thawnginn phungchimtu ah cang mission director ah cang. Catang ngei lomi. Curuangah curuangah biaknak le kan rak tuahmi vialte kha a fawi tukmi lomi kha a fawi tukmi kha hmun khat tiah na lung mit ko lai. Si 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 Na lung mit ko lai. Cun Bible ca rel lo te hna vanram kai kan i timi te hna pawl khi lungmih nak si. Si si si. Lung a thiang tukmi ca cun pawi lo eh. A thei thiam. Thiam pawi lo eh. Cun cu lawng si loin kha kha tahchunhnak te mu kha kha sining te nih khan Si. Nihin Laimi tampi kan dirhmun zong a khen ngai tiah ka ruah. Cu pa cu mu cu pa cu kanmah he kan i tong zong cu. Si. Kan i tong nupi ngei rih lo cu. Oh. Keimah nih rawl ni som ni ka ul lio hin a ul ve cu. Kan ul ti lo. Zang dang kan ul. E kei cu ram ka ul lio be be hal phung si zei rawl le na ul ti si Kawlram thlennak ding ah tiah ka rak ul cu mu. A ngah lo ti a ngan tuk mi na hal ti si. Kawlram thlennak ding a ngan tuk mi na hal ti si. Rawl na ul mi hi cu man ngan tuk pipi na chim Bawipa an pe lai lo. Fa ngeih deuh ah ti bantuk Khrihfabu dir duh ah ti bantuk na hal ah cu cu ka hal thiam lo ti. An ka hal mi vialte pakhat ka hal thiam lo mi lawng te si Kawlram thlennak lawng ka hal thiam. Cucun ka ul. Hi ka lu hi ka kong dih phungki bantukin Kawlram thlennak te ka rak ul. Anih cu zeruang na ul lu an ti Korea nu ṭhit ding ah ti. Korea missionary atu a thlacam tla akan akan hngak tu nu hi ni som ni rol ni ul mi si missionary nu. A dawh tuk mi, a zia ṭha tuk mi, muai nga mi, ani ca thiam lo si mu. A pum vialte hi tattoo lawng te, ṭihnung tuk, kia khol an ṭihnung tuk. Ṭihnung tuk mi. Ni som lo ul ni som lo Korea nu ṭhit ding. Cu nu cu. Oh, cu nu ṭhit ding. Ala ala. Cu nu ṭhit nu de ka ul ti si ni som li. An cohlan ko. Pastor pa an chimh. A pastor pa an chimh, pastor pa thin hung tuk i. A thin hung tuk i. A chim in chim ti hlah, ni dang vai khat man a chim te lo ti bak. Ka phi piak. Ngah lo ul ko. Oli ni som ni bak ul ko. Ni som ni tlin ni bak Korean na kal hnoi kan im lai ti ko. Allah. Bawipa na ka chon ti si. Bawipa ngai bak ve. Korean ni Bawipa na ka chon. Kan im lai ti si ni um i fa zong hrin an um ko. A pastor pa cu lau tuk cang. Hi bantuk thei si kan rak ul lai si ti. Pastor zong an ve dia. Hi bantuk la tu te kha bu kha pastor kha zan hi thei am cu mu. An tam tak cu member tam tak. An rak duh cio lai cu. Hi bantuk thei si kan rak ul. Capo se cu sinan mu. Si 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 si. Hmual ngei tuk. Hmual ngei tuk. Kan ni cu be kei te na ni som ul ka phan nak se cu. Philippine rak ul lio hrawng cu issue kha bantuk kharuahhar a foi ning kha rawl nang pemh kho simi kan rak hmuh tikah zuan hnawh a zuan bang zuan hnawh cu ko cu kei hi a paruk nak ka si ve cu rawl mi lakah ni som li ul mi lakah a paruk nak ka si ve ani kha a pariat nak hrawng si pakua nak hrawng kei man hu ul kei man hu ul Asi ta. Anmah anmah Philippines chung man nih pro na hrawng cu bak tuk cu. Si, ka cu man ve cu. Na cu man ve. Oh, tuan ti man ati. Atu i Rangoon ah ka thi tak ka hawipa siap dang lo khe pasarih nak si ve cu. Oh. Si ta si ta. Kan i cu hna cu. Si si si. A ṭha tak ṭha tak in lawm thung hran. Siseh atu cu biahalnak pahnihnak ka van kal lai i live in biahalnak si lai i ti. Zan ah kan naupa pakhat nih khan hal duhmi te pakhat kan hei ṭhan ti caah khan live bia hal ding in khamh cung rian ka ti. Jesuh min kan van sawm ta lai. Hmasa bik ah teh Sia Lian le Siavan nan pahnih cungah lunglawmhnak tampi ka nei timi te kha hmasa bik ah chim ka duh. Ka question hal duhmi kha tu hi pahnih a tang rih i lam a ding. Ka vun chim ko le a caan um sehla Pathian thluachuah. A pakhatnak i hal ka duhmi cu lo kong siseh, zeitindah kan thluak te intellectual le kan lungthin emotion kan ti lam ah so lai instinct in ti lam ah kan thluak le kan lungthin nih a fawinak bik cu zeitindah rian kan ṭuanṭi khawh lai. Na rak chim balmi ka theihmi cu mi tampi kha an thluak lei lawng kha uisan pek tikah khan an lungthin lei kha uisan pe ti lo. Ya cheukhat nih an lungthin lawng kha uisan pek tikah khan Thiang Thlarau nih a ka chawnh Pathian nih a ka chawnh ti lawng khan chim tikah khan an thluak lei kha uisan a pe ti lo te. na chimmi ka theih. Mah ti cun kan thluak le kan lungthin cu zeitindah hmunkhat te rian kan ṭuanṭi khawh la, balance kan tuah khawh la timi te kha kan hal ka duh. Amah kong he Bible aa pehtlai in te pakhat te vun chim ka duhmi cu phungtluk bia ngan pathum a hme panga chung kha Bawipa kha na lungchung dihlak in i bochan law nangmah fimnak kha i rinh hlah ti si. Pakhat question pakhatnak question pahnihnak hal ka duhmi cu Luke a ngan pali a hme pakhatnak saruak cu ka dik mun zoh ṭhan ta lai. Oh, Luke a pahnihnak question ka hal ka duhmi cu Luke a ngan pali a hme pakhatnak Jesuh cu thlarau Thiang Thlarau he khat in Jordan tiva ah khan a ra kir i Thlarau nih ramcar chungah khan a kalpi te. Medicine Bawi Jesuh kha Thlarau in a hrinmi fa a si. Tu kha Thiang Thlarau in a khat ṭhan. Thiang Thlarau khat hnu khan Thlarau nih a hruai ṭhan. Mah te kha ka lung aa awṭawm i mah te kha question pahnihnak si ka lawm. Siseh, ṭha tuk. Siseh, kan i lawm. Ṭha tuk. I atu kha biahalnak pahnih na tuahmi ah khan a lettalam in kan vun chim lai mu. Zeitindah kan thluak le kan thinlung kan balance lai timi kha a pahnihnak ah lai cang seh law Jesuh Khrih kha pakhatnak a pakhatnak kan hman lai mu. Zeicahtiah Jesuh Khrih in kan thawk ah khan pahnihnak lei kha kan i foih deuh lai. A pahnihnak kan thawk Jesuh Khrih kan kir tikah thingkung dong in thingkung kaimi kan lo lai, a hram leng kai hau lai. A hram leng kai kha foi deuh lai ca mu. Thingkung kaimi pa kha a hram in kan a dong le la kai a dong le a tum hau lai. Cu bantuk dong le kia tak Jesuh lei deuh in khan thawk a si mu. Bawipa Jesuh cu Pathian fa si ti si. Pathian fa si. Sinan vawlei ah khan pa nawl a ngeih caah minung ah rak i cang. Minung ah kan sin minung rak phan. E a chuah kai i a nu paw chungah khumtu ka thiang thlarau si ti si. Cucu kan cohlan khawh ahcun tangdor nun timi cu si. Cohlan khawh cun thluak nan ruah cang. Hi tunai timi lungthin in cohlan khawh dingmi kha thluak in na cohlan kho lo. Hman tuk. Hman tuk. Hi tunai thluak le lungthin in balance khawh timi te khan Jesuh Khrih hi Mary paw chung thiang thlarau nih a khumh timi kha thluak in cun ngah lo. Cun ngah bak lo. Lungthin in cohlan khawh si. Nawlngeihnak lawng cohlan khawh si. Zeicahtiah kan thluak kha kha ka hmun ah phan kho lo. Mary pawng ah phan kho lo. Mary paw chung lut kho lo. Mary a va chawnmi ah kan i tel kho lo. A ruah lawng kan ruah khawh. Lungthin tu cu obedience timi nih khan duhtawk ah va phan khawh. Hi Kawl holh in an chimmi cu seisi le teih an ti the power of minds mu mind ti si the power of mind cu ti zeitluk dah ṭhawn cun vancung lawng kai kho. Atu zong kai kan kum na reng phan lengmang ko cu ka thlak hi. Laitlang lawng phan lengmang ko. Ka kan kan thinlung kha duhtawk tli ko kan thluak cu tli kho lo. Kan thluak cu cauk kan relmi hna pawl lawng khi logic lawng a dawi khawh. Thinlung cu logic si lo duh paoh a zuang kho. I cu ruangah khakha cun Jesuh Khrih anu anu pa Mary pa chung khum tu thiang thlarau ti kha zum khawh hau. Cun anu pa chungah vun ṭhang i Johan he khan thlarau an i thlau. Thlarau an i thlau tikah Johan nu paw chung lio ah khan thlarau an i thlau si an ruat lo. Johan thla tling ah khan Jesuh cu thla li lawng sai cu. Ko mei? Fiang ko ti. Fiang ko. Johan anu paw chung Elizabeth paw chung thla phan a chuak lai ah khin Jesuh cu Mary paw thla li lawng si. Ca anu paw chung an i chawn ti si. Mary paw chung Jesuh le Elizabeth paw chung Jesuh kan i chawn ti si. Jesuh cu thla li lawng si lai. Johan cu thla hra si lai cu mu. Thla ruk an i thlau caah. Thla pa nih anu paw chung chawn timi cu tuah anu paw chung nau hi an cawlcang tuk hi mu. An cawlcang tuk ko hman ko. Thla li pa cu cawlcang rih lai maw timi kha mu. Cu tluk in power kha ngei. Thiangthar ṭhawnnak kha. Cun a vun chuah hnu zong ah khin arfi nih a ceuh chung vialte khi Thiang Thlarau ṭhawnnak lawng te si ti si Bawipa nih a hman. Fapa ṭhawnnak a hmang lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak lawng te a hman ti si. Khatia rak hman lam rak hman tu kum kum 30 a phanh tikah pa nawl ngeihnak kaa thim lai tiah ti rawl ni 40 ul. I rawl ni 40 ul mi kha tuna Luke na rak hman caah ṭha tuk. Luke cu Gentile mi pa ṭial ṭialmi si. Luke ṭialtu pa Luke hi Gentile mi si. Hi Gentile mi nih a ṭial tikah le Gentile mi lei in zoh khawh a si. Matthai kha Judah mi ṭialmi si, Judah lei in zoh khawh a si. Matthai na relmi le Luke na relmi pali pali ve mu. Matthai pali Luke pali na vun relmi ah khan Luke pali le Matthai pali kha aa lo tukmi lo nain atu na chim bantuk te khan aa lo lo nak te um. Cu aa lo lo na si ti si ahcun Matthai nih hmuh kho lomi kha Luke nih hmuh kho. Gentile mi kha Gentile mi kha Judah mi nakin biahal kan ṭhawng deuh i biahal a ṭhawng deuhmi cu a phi tam deuh ngah lai. I question tu na hal caah khan a phi tam deuh na ngah ti bantuk kha mu. I cu tikah Matthai nih a theih lomi kha Luke nih a theih khawh. I tunai khan Lai holh na vun ṭial ca kei mirang holh ka vun chim lai mu. Jesuh ni 40 ul lio ah hin ti kha pakhatnak thiang thlarau nak khat rawl ul hlan ah a khat zong te biahalnak um cu thluak cang lungthin lungthin nih cun a sining tein cohlan hau kan thluak nih ruahmi kha cu process um ti lo thluak cu thluak cu event lawng ruah khawh thluak cu khatin si khatin si khatin a simi lawng ruah khawh i lungput nih khan a process a dawi khawh nawl ngaimi nih khan i Jesuh nih 40 ul lio ah khan ti thiang thlarau nak khat kha cu hnu ah a pahnihnak cu lai holh ah cun a kalpi ti si mu minung holh cun thiang thlarau nih a hruai ti si led by the Holy Spirit ti si leading mu lai holh ah kalpi ti caah mu ngakchia te kalpi kalpi zong zong si kho mu ani cu si lo a hruai cu ruangah thiang thlarau ṭhawnnak khat hnu ah thiang thlarau na hruai din a ṭial Asiah Thiang Thlarau ṭhawnnak a khat lomi te hruai ve lo maw tiah biahalnak ra lai. Laitlang ah tu Thiang Thlarau ṭhawnnak khat lo Thiang Thlarau tong men tam tuk i Bawipa Thiang Thlarau na hruai kho lo. Anmah duhnak ah Thiang Thlarau kan hman cang. Thiang Thlarau khat lomi cu ti Kawl holh in cun mapi to u bong min khat timi kha mu. Tlawmte lawng Thiang Thlarau ṭhawnnak cawngmi hna cu an duhnak poah an hman cang. An hman te Thiang Thlarau lamhruainak khan kal kho ti lo. Bia bia Thiang Thlarau nih ka khat na duh pon ma ba nya Kawlmi va thi seh Laimi va thi dum dum mu amah va thi kha kha amah duhnak an hman cang. Cu ruangah khat te na tiang ka va chim a va kau deuh caah cu Thiang Thlarau a khat di ti Thiang Thlarau nih a hruai. Cu Thiang Thlarau a hruai lio ah khan khoi dah hruai? Tukforhnak ah hruai. Kha tukforhnak kha Thiang Thlarau nih a tuah lo. Satan nih a tukforhmi Thiang Thlarau nih khan lam a on piak. Thiang Thlarau nih kan Satan tukforhnak lam a on piak. Ni nia kan i zumtu pawl Thiang Satan a tlawmta kan tukforh kan duh ti lo cu kan fuat cang cu. Bawipa lam on mi ti long kan cohlang kho ti lo. I Satan Satan nih Satan nih tukforhmi Thiang Thlarau lam on piak. Nun testnak Bawipa nawl a ngai tak ma ngai tak lo timi testnak cu te Satan tukforhnak a lang. Cu tikah Satan tukforhnak lam on piak i te a tukforh tikah pathum a tukforh. Pathum a tukforh tikah cu pathum cu tini nia Billy Graham a chimmi ka van chim to lai mu midang chimmi tampi um ko lai na kan kan hrifian in cu tam a tam tuk mu. Billy Graham cu Thiang Thlarau a khat lio i Thiang Thlarau a hruai lio i Satan tukforhnak Thiang Thlarau a on lio ah Thiang Thlarau nih a on lio ah Satan a tukforhmi Jesuh tukforhmi kha ti vawlei cung kan nunnak kan tonmi khi pathum bak si ti si khi pathum. Cucu Jesuh nih a chim lengmang ko le minung an pemh kho lo. Pakhatnak Johan ah Matthai ngan paruk a hme 25 in 33 na rel si ahcun Jesuh nih kha chim ni cang. Zei ti na pawcawmnak ca na thinphang hlah ti si. Zei rawl dah ka ei lai, zei dah kaa fenh lai, khoi dah ka um lai timi na thinphang hlah ti si. Khakha rawl ei dingmi le fenh ei dingmi le inn umnak sawani yin ti mu Kawl in sa le wul le ni kha caah Jesuh nih na thinphang hlah ti. Sinain minung hi kan thin a phang. Khakha Satan nih Jesuh kha na paw a ṭam maw tiah a hal. Jesuh nih ka paw a ṭam tiah a ṭammi cu ṭam lo tiah a li bak lo a ṭam e ti. Cu tikah lung hi changrun tuah lei ko ti. Khakha Bawipa ṭhawnnak lung vialte Bawipa tuahmi si caah a si khomi si. Asinain Bawipa ṭhawnnak sawm le Satan nih a fialmi le si phiat lan a fial cang. Phiat lan. Rawl kha rawl in a tuah komi kha lung kha rawl a tuahtermi cu phiat lan si cang. Chinmi cu rawl ca rawl a tuah cang Bawipa nih. Rawl ca rawl a tuah cangmi kha rawl a um ko nain lung a tuahtermi kha phiat lan cu si. Lung rawl tuah ṭhan ding ah khan Bawipa nih a tuah cun poi lo nain Satan hmai a tuah ding cu phiat lan si. Phiat lan a fial cang. Kha tikah Jesuh nih zei ti Bethel fimnak thar a hmang lo. Moses bia hman. Cu Moses bia cu khoi dah a um ti si ahcun Deuteronomy ngan pariat a hme pali panga paruk pasarih a um. Deuteronomy ngan pariat ah mu. Deuteronomy ngan pariat hme panga paruk pasarih pariat pakua pahra hlei khat zei ti Moses nih Israel mi hna kha minung hi ti changreu lawnglawng nunnak si lo Pathian ka chuahmi biafang kip kan nung kho timi kha zeiruang dah Israel mi hna kha Bawipa bochan loin rawl kawlnak ah rawl hmuhnak ah an vaivuan lai timi kha a chimmi si. Kha kha Bawipa Jesuh nih biakam thar ah hman cawk ko. Curuangah Moses chimmi khi biakam hlun sin nain nawlngeihnak ah cun biakam thar ah hman ṭhan. Cu ah cucu pawcawmnak cu si zeidah ka ei lai zeidah ka fel lai khoi dah ka um lai timi Matthai ngan paruk hme 25 in 33 ah kha caan in mi zati pastor in a thok i evangelist in prophet in kan i thok i pawcawmnak caah kan thinphang lengmang kha Jesuh nih a tei ti si. Cucu Billy Graham zei ti kha kha Billy Graham nih zei ti goal Cucu pawcawmnak cu ti sui le ngun tiang kan va phanhpi. Tulio a hlu kan khamh hna mu. Atu American thlarau le pa hi zong a hlu an kham dih lai. Atu a min thang tuk hi a min than ka te ah zumnak rak nung vialte hi a hlu an khan dih lai. Curuang kei American thlarau le pa pawl sinah ka luh tikah hin a hlu khanmi pawl cu tusa ni ka hrial. Zeiruangah khakha Deuteronomy a ṭial cang. Nan i thawk ka zumhnak nan i thawk i nan donghnak le cu sui le ngun ko la nan tang ti lengmang ko. American thlarau lei pa si ti ruangah khan he tiah zuan ding ti si lo. Thiang Thlarau kha nawl ngeih kha hau lengmang. Kan i thawk ah Thiang Thlarau kan i thawk nain ti a donghnak lei ah sui le ngun in phan lengmang ti. Atu thlarau lei American thlarau pa aung min tung pawl zoh lo internet zoh lo mu tu ke hna cu tangka lawng ten ka hal thlarau lei pa pawl hi. Ah te nan cu ka tuah zan hi le 80 thu thong khan le zariat te lo kha kha zei si kha kai kai tui tukforh na pakhat nak cu si. Tukforh pakhat Cun pahnihnak cu ti Biakinn cu ah Jerusalem ah khan thawngṭha a chim i ahohmanh an cohlang kho lo. Kum 12 na chim voikhat an cohlang kho tu kum 30 ah Judah mi le Israel mi nih kan zum bak lo Pathian fa si timi kha. Cu lawngah Satan nih hi na chimmi na Pathian fa na simi an in zum lo hi na thei maw ti. Pathian fa na si ko nain ti Satan nih kha a fim ning cu. Satan nih Pathian fa si a zum nain Judah mi nih an zum lo. Zeiti Pathian fa na si lo maw? A ti ko Satan nih. Judah mi nan zum lo. Curuangah Pathian fa na si lo maw? Ziah an in zum lo? Ti an ka zum lo a ti. An in zum cun Jerusalem an biakinn cung va kai lo dong tiang va kai lo. An i pum lai, an i pum din Lai holh cun thluachuah a kan petu Pathian a fa Jesuh le Thiang Thlarau an ti amen an rak chawt cang kan zuang law ti. An zapi hmuh ah na zuang lai i Pathian fa na si caah vancungmi an ra lai i an kut in an in dong lai i vancungmi kut ah na ṭum lai i na ṭum lai an hmai na va dir si ahcun ti an in zum dih lai ti kha kha zum dih kha lungthin thlen si lo lai le lenglei zum su te le passive obedience ka timi ka mu active obedience an lungthin an thlen caah si lo an hmai ah khuaruahharnak tuah caah zum sawh si sau kal mi si lo Jesuh nih zei ti Deuteronomy chung ta chim thiam ko chim ko Jehovah na Pathian kha van hneksak hlah ti phiat nan in mu nangmah duhnak tuah dingah le nangmah mu khuaruahhar tuah dingah le nangmah khuaruahhar nak tuah le nangmah mi lung thlenter duhnak ah Jehovah na Pathian va test hlah ti van hneksak hlah ti a tei ṭhan hoi pathumnak cu ti zeidah piah vawlei cung pennak vialte kha hmuhter cang atu vancung pennak dirh a timhmi kha vawlei pennak thlen a timh cu zong cu mi tampi cu kan pem lo cu mu I vancung pennak Jesuh nih vancung pennak siangpahrang si dingmi kha Satan nih vawlei pennak hi thlen a timh i vawlei pennak vialte a hmuhter dih ti kha nan vun rel sen mu vawlei pennak vialte hmuhter dih ti vawlei pennak cu zeiti a biahal mi a dawh ning hi na hmu ma vawlei pennak vialte he ti Jesuh nih ka hmuh dih ko ti nihin kan nih cu kan hmailei hi kan hmu kho lo cu mu nih cu vawlei cung vialte hmuh cu Satan nih hmuh dih cu na hmuh vawlei pennak vialte Jesuh nih ka hmuh dih ko ti Satan hmuh mi vialte Jesuh nih hmuh dih kha hi vialte na duh maw ti ka duh ti na duh ahcun ti kha Jesuh nih a duh timi cu chunglei thlen bak in a lak duhmi si atu lio ah na timi mu thluak le thinlung kan balance kho lai na ti bantuk khan lungthin thlen bak in a lak duhmi si atu nih cu lungthin thlen bak si lo thluak te mer men in lak dah duh a thluak tein hi tuah lo kan pek thluak te mer in zei tuah ka khat te lawng ka bia lo kan pek ti ti voi thum voi biak hau lo i nolh hau lo kum khat zong hau lo process pakhat man tuah hau lo ka khat te ka bia lo kan pek dih lai ti kha kha Satan a fim tuk nak si vun bia se la pe lai lo a kut tang ah phan lai kan pek ti ko lai a kut tang ah si lai i amah kut tang phan lai vawlei vialte tang ah ko lai cu ni a hlem ti nak si lo pek ko lai sinan a cungah phan lai Adam le Evi ni palh mi cu si ko cu tukforhnak Jesuh nih zei ti Chuak a kal cang ti. Mu nangmah nih zei nawl hmanh na ka pe kho lo ti. Ka sin chuak la kal lo ti kha. Cu tikah nang kha luk chung na hal ca luk chung te ka vun chim lai mu. Luk chung ah cun Satan kha a ka sung a ti lo. Satan a sung bal lo ti si. A kan test mi vialte hi tei duh ah si lo tei lo le kan zumhnak test mi si ti si. Kanmah tei a duh ruangah si lo sung a duh ruangah si lo kan zum taktak zum taktak lo timi test nak ah kan test mi si ti si. Cu tikah voi thum a tei tikah ah na ka tei ka sung ti lo zei ti kaltak a ti mi zei ti see you again ti. Kha see you again kha tu chan see you again tu American saka si mu. Anmah chan le see you again hmang lo caan ṭha um ti kan i tong ṭhan lai ti. Luk chungah cun caan ṭha kan ton tikah kan tong lai. Chim duhmi cu zumhnak a tlak tikah ton te lai mu. Lung a ṭamnak tikah tlon kan tong te lai ti. Jesuh pi hmanh kha caan ṭha um tikah kan i tong lai ti ko. Cucu tunai le ti bantuk khan Jesuh cu chimmi si. Atu i zeitindah kan thluak le kan lungthin kan Kan thluak le kan lungthin cu ti le mah 18 aa hlat nain ti vawlei cungah aa hlat bikmi an si ti si. Vawlei cung pa le America le pa le pawl an chim i mu. Si si si. Le mah 18 te aa hlami pahnih vawlei cung a hla bikmi nan thei maw ti si kan thei lo ti thluak le thinlung si ti si. Le mah tar le 18 lawnglawng si ti si. 18 lawng si nan mi tampi cu an nun chung an tonter kho lo. Hruaitu tampi hin nun chung an tonter kho lo. Siangpahrang tampi zong nun chung an tonter kho lo. Zeitluk dah hlat mu. Zeiruangah hihi porhlawtnak a tei kho lo. Porhlawtnak a tei kho lo. Cutikah hi pa nih le porhlawtnak a bawmh tuk. A bawmh tuk. Hi pa nih a tei lo tu nan tong kho ti lo. Kha cu ruangah tunai ti hi ka le hi hi ka le balance tuah kha ti balance tuah ca foi lo caah balance tuah le kha si lo mu a pahnih te hi zeitindah mu kan pem ti kho lai ti lampi a vun a si sian balance na ti khan ke tu tiang ka balance kho ve lo i balance a nga voi kha kan thlon le tei chan um kan lungthin tei chan te zong ko eh sinan nawl ngei ahcun mu kha khat cu thiangthar nak bawmh ko lai thiangthar bawmh dingmi tu kha rak si hi ka lei ca hin cun ti rawl ul thlacamnak te hna hi lam channel tha bik le ah cang thinlung ei ca rawl ul thlacamnak mu rawl ul thlacamnak kiak koi nun pawl mu petu cule Bible ca rel te hna mu hi pawl hi tanglei chunglei petu cun hi ka lei hi cu vawlei cung kan nunnak ah zeizong vialte kha kan petu si mu lenglei caah bawmnak tu hmang kho si lo na chunglei bawipa he na pehtlaih hnu ah na fian hnu cu hi na hman lo zongah ti lo Zeiruangah mi vialte na tawnmi vialte ngaihthiam ding le tangdor ding pawl cu hihi nih na kal hau cang. Na hmuhnak kau hau i bia kanmah Lai lei chim chim ning law Lai lei holh phunkhat te lawng kan thiam si ahcun Kawlmi lak ah kan lut kho ti lo. Cun Kawl holh thiam ding hi hau cang. Hi hau cang. Cun Kawlmi lak lawng te kan Mirang holh kan thiam ti lo. Mirang holh thiam ding hi hau cang. Cun hi nih hin hi bawm selaw Teamwork tong sa ṭha tuk. Atu cu hi nih hi bawm ti lo a uk sual belte cu kan lo cang. Kan lo cang. I hi nih hi uk timi cu ti value nih kan uk timi khi kan theih hngalmi nih kan uk cang. Si si si. Sinain hi nih hi uk loin hi tu nih hin hi uk selaw kan lo ṭhiamṭhiam. Cun hi pahnih hi Bawipa nih uk selaw. Timi kha biapi tuk. An uk kho ve lo. Hi cu a hman hmang usih law mu. Si si si. Hmang hmang usih law kanmah le hi i uktal lo ho hmanh i uktal lo atu ahcun Bawipa nih kan pekmi pali um ti si mu. Pali pakhatnak cu kan thluak. Mind ti si mind ah hin idea le perspective tin pahnih an lak i idea cu ruahzia na thiammi vialte khi perspective cu hmuhzia na thiammi vialte khi hi mi nih an lak. Hi nih hin passion zaangfahnak, ruahpek thiamnak, zawnruahnak vialte hi nih tlaih ti si. Cun a pathum cu kan taksa. Kan taksa nih a cawlcang lo si ahcun a zeng ahcun a dawi kho ti lo. Taksa nih a dawi hau. A palinak cu ti conscience kan thlarau. Kan conscience nih a theih ko nain kan taksa nih zul kho lo kan timi nih a tampi um. Kan conscience nih cheukhat nih kan conscience kan lungthin an ti sual lengmang. Lungthin le conscience aa dang tuk. Lungthin cu feeling khi si. Feeling. Conscience cu feeling si nemam lo. A hman le hman lo tlai tu khi. Tu lio ah it's a fair, it's not good an timi pawl khi conscience si. Cu conscience cu Thiang Thlarau nih uk lo lawng ah khan a zapi han i bawm dih kho ti si. Hi na timi balance tuah ding ahcun Thiang Thlarau nih a kan uk hau i sinain hi thluachuah khat cu kanmah tein channel tampi kawl khawh si. Hi lungput le channel cu rawl ul thlacamnak te hna, cule meditation te hna, cule mah le mah mu nun hrem rawl ul hmanh ahcun tampi um i mu biabia bia chim ul te hna mu bia ka chim lai lo biachia ka chim lai lo timi ul te hna lungput ul te hna tampi um meditation tampi um i cu ahcun rawl ul thlacam za tel i hika le tu cu ca tampi rel carel cu le mi tampi sinah bian chim ngaih piak mu aw taksa tu hi cu tunai kan chim bantuk kan rawl ei zia thiam hau lai cu mu tu le America cu organic kan ti rawl ei zia thiam na hau lai chung le thlarau tu khi cu ti thlarau timi cu ti thiang thlarau nih hruai lo cu ngah lo thiang thlarau bak si ko thiang thlarau hai pe na ngei lo cun e kha ti khan na van ti na van chim ya kan hap kha kha tu ka chim nak tiang cu tiang cu siseh cu cung lei cu thiang thlarau bawmhnak hal ko si mu ka phan kho ti lo ka ruah kan kha ka dawi kho ti lo mu Si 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 si. Ka lawm tuk ka lawm A tuk. Ṭha tuk atu na biahal mi chungah khan pakhat te a fiang lomi tampi an um lai ti ka zumh caah te na van chim chihmi chung te ah khan van luh duhmi cu nawl kan ngeih le ngeih lo. Mu hneksaknak ding hnek a kan hneksak tikah hin tukforhnak in a kan hneksak Si si si. timi te kha na van chim chih. Si si si. Le mah ka zawn te kha hneksaknak le tukforhnak an kal ṭi ning Oh. kha zeitindah fiang deuh in te Oh. minung tampi nih ka tonmi hi hneksaknak maw si tukforhnak Oh. timi kha ra lengmang Si si si. le kha bantuk te ah fian lonak tampi um Si si si. te kha zawn te kha tliang deuh tein zeicahtiah zumtu kan nun ah khan a cang pengmi thil Si si a si tikah zeite pung salin ta hi tukforhnak hi hneksaknak ti kha zeitindah kan tlaih ning a si lai Si si si. timi te kha Nawl a ngaimi nih kan hneksaknak an ti, nawl a ngai lomi nih tukforhnak an ti ko hen cu. Nawl a ngai lomi nih tukforhnak an fat tuk cu. An fat tuk. Nawl a ngaimi nih hneksaknak an duh tuk cu. Oh. A dang tuk cu. Oh. A dang tuk. Amah a fom cu mu a rami cu stimulus kan ti, stimulus a rami cu a khat nain mu kanmah i interpretation kha a thlau ngai. Thlau ngai. A si a ti na Lai biafang ruang zong si kho men ti. Ti cu khai lungput nih khan terminology nih khan na biafang te kal ning kha a danter lengmang tawn ti. Si si. Tahchunhnak ah Satan nih hin mi a hneksak kan ti lai maw a tukforh kan ti lai dah zeicahtiah Laiholh kan biafang ah hin ti Si si si. Tuk timi cu a ṭha lo leikap kha Si. tuk lengmang a si. Hneksak timi cu ṭhatnak leikap lengmang ah khan hneksak ti kha a um kal ding si caah Adam Evi le Adam lio ah khan ti a tukforh hna ti si a hneksak hna ti um lo. Khan te zeitin thla ai cu a um kal ning si. A tukforh hna ti si ti. An nih khan nawl ngei nun an pemh rih lo caah khan mu tukforh si ko hngai. Kha kha lio ah khan ti. Nawl an ngeih le ngeih lo um rih lo. Nawl an ngeih lio si ti ko ning. Nawl ngeih lio si ko. Khan lio ah biafang kha tukforh rak hman lai a cu hneksak an hman cang cu. Left kha a ṭhangcho caah ti si mu. A ṭhancho caah tu hneksak timi hi cu zumnak lei hmai kalmi deuh nih khi kan sa ter cang. Cu pawl nih khan mu bia bia test ti ko si. Test timi cun Laiholh hneksak ti ko si mu. I Deuteronomy ahcun test hman cang. Deuteronomy a ngan pahnih Deuteronomy a ngan pahnih a hme paruk pasarih Deuteronomy a ngan pariat cun hme pali panga cun Deuteronomy a ngan 29 a hme pakhat pahnih pathum pali ah khan zei a ti Bawipa nih lampi a hruaimi hna kha an test lengmang hna ti. Sinain ti chambang bang zeihmanh ngei lo an cawm hna ti. Sinain Korah te nih cun zei ti a kan test an ti bal lo. Bawipa nih hna kan hnawh. Tukforhnak mu. Curuangah zeihmanh a kan pe lo ti si. Kum 40 chung Moses nih an pek hna zeihmanh chambau an nei lo timi kha Korah nih zeihmanh kan pe lo ti bak si. Okay. Asiate Mirang caah temptation le test a khan te. Temptation hi sin rami test hi Pathian sin rami tiah thleidan khawh si maw? Zeilam dah test timi cu mi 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 zarong cu an hmang ngam lo cu Moses te hna hman mi si mu a sang tuk cu. Temptation timi cu mi kim nih kan hman cu te. Tlang rian ah a cang mu. Ni ni ah temptation timi cu ho po Satan duh lomi paoh nih an hman cu. Anmah te nawl an ngai lomi zong Satan Satan pu temptation cu a kau tuk in kan hman general tuk in hman. Test timi cu Moses nih Revelation ngah mi pawl nih an hman deuhmi si. Mi tampi cu kan hmang kho lai lo. Kan i harh ngai lai. Kan i harh ngai lai. I test timi ka hmanmi hi Moses te ka hlan hei ti ko lai lo mu. Kanmah nih cu kan hmang kan hmang ngam tuk lo cu. Temptation cu kan hman taktak cu si. Ziah test cu hman ngam lo cu tahchunhnak ah atu hin zumhnak na ngei maw ti ahcun ka ngei kan ti ko ṭung lai i zumhnak cu a test lengmang mi si tikah Si. ziah cucu zumhnak kan ngeih ko ahcun test timi fang hman ngam lo nak ding cu a um hnga maw? Kanmah caah cun kan va ruat kho men. Midang kha kan chim ngam lo cu. Midang caah. Midang caah. Atu Laitlang i Hakha khua rawh ding hmanh ah khan Bawipa nih dan a tat ka ti Hakha thlarau le pa vialte nan ka thah lengmang. Bawipa nih dan tat bal lo ti si te. Baibal caan rel lo ti dan tat timi han thei lo ti. I cucu Baibal ca Bawipa nih dan tat timi cu rel cawk lo ko mi kha Bawipa nih dan tat bal lo ti an ti cang. Thlarau le pa bak an si ko Laitlang. Si si si. Biatak Norway kum lio khan ka thuat. Email zong an ka kuat. Na let hna maw te pakhat hmanh ka let hna lo Baibal ca rel lomi leh kha. Si si si. Tunai na ti bantuk temptation a kalmi kha test le kalpi kha foi lo. Atu cu siapa Satan nak tuk forh he cang hi an ti an nawl ngei lo pi na Satan pu lengmang ti ka A si ni te kha me fang kha ti an an thian ang sa khan ti nawl a ngai lomi caah tempted mu tukforhnak ti kha si selaw si kho nawl a ngai lomi paoh nih temptation kha duh tawk an hman Satan si si lo um lo nu an mah nawl ngei lo no kha Satan pu dih. Puh dih. I nawl a ngai lomi nih cun tu Khrihfa tampi cu vai ba in siapa Satan nak tukforh hi cang hi Satan tukforh zei zei ka fapa Satan tong hei cang an fale zong khi Satan an tongter dih. Khakha an palh tu si lo. Anmah nawl ngeih lomi pi Satan an puh dih. Puh dih. Cucaah a general tuk an lak. Cun ma nawl a rak ngai cangmi nih khan a ngai ka te hong baban ak ṭhasa ti ngam re lo nemmam. A vun ngai vun ngai vun ngai vun ngai vun ngai hmual a ngeih pa hnu khan cu tlawmpal te ti ngam cang lai. Hmual ngei lo mi cu an ti ngam lai lo. Tukforhnak an lak lengmang ko lai. Ni 40 ulmi hmanh test le biafang hmanh lo tukforhnak hmang men tam tuk. Atu Rangoon ah ni 40 ulmi tampi ka sin Bawipa kan zaangfah ka kan tong i ni 40 hi ulmi hna hmanh khi test an phan lo. A si te cu anmah lei nih an cohlan khawh lo ca tu a si maw Pathian nih a test ko hna nain mu a test ko hna nain anmah lei i test timi cohlan khawhnak dirhmun an dir lo caan a si hnga. Satan an huat cu. Satan huat. Nawl an ngai lo cu. Anmah nawl an ngai fawn Satan an huat fawn te. Nawl an ngai lo Satan huat zong ngah lo te. Chim duhmi cu atu a zu dingmi nih khin thong in an huat cu. Dantatnak khan huat cu. Si. Si si si. Nawl ngai lomi nih khin kha dantatnak khan huat chih cu. Man man. Mi ṭhalo nih khin mu thong in an huat, Satan an huat, palik an huat. Kan nih mi ṭha nih cun palik kan duh tuk cu mu, kan huat em um lo cu. Atu kei hin cun mi ṭha tuk a si tiah, mi ṭha tuk a si ka pal sual mu. Mi ṭha tuk a si tiah zu ka din lo kuak ka zuk lo tiah palik nih tlaih ka tim ka ruat bal lo cu. Cu i zu din lo kuak zuk lo hmanh nih khan palik nih ka tlaih tim ka ruat lo. Sinain zu din kuak zuk mi nih palik an hmuh han lau. Sian Thailand ka um lio cu kum li chung hi palik chim lo buat sung a sumi ka ṭih dih zei ruangah passport ka neih lo ruangah. Ka nawl ngai lomi ka si cu. Passport lon kum li ka um lio Thailand ka um lio palik ka ṭih ning le ka huat ning hi. Palik lampi ka hmuh ahcun lamthlang ka zuang cang. Ka huat chih. Ka huat chih cang aw. Zeitiah a mui hmuh bak ko lo. Hmuh bak lo. Kha kha zei si ka keimah i nawl ka rak ngei lo mi ka si ko cu. Kha ka rak thei lo te. Passport nei lo te na nawl ngei lo timi ka rak thei lo te. Thei lo. A si dih ahcun tukforhnak tukforhnak kan van ti lengmang tikah hin nawl kan ngeih lonak thinlung nih mah hei hmuhmi si tiin kha kan kan lak hnga tu na van chim. Nawl a ngai lomi le tukforhnak khan i kom rua. An i tong na hung rua. A san Bible ca na kan ti. Nawl kan ngeih lo ruangah kan tukforh khawh ti kha si. Kai palh lo ahcun. A si bak. Oh, nawl kan ngeih lo ruangah kan tukforh khawh ti kha si. Nawl ngeih ahcun a tukforh khawh ti lo. Kha bantuk khan. Cu bantuk khan. Nawl ngai mi nawl ngai cangmi kha cu tukforh khawh ti lo nak zong se cu. Si si si. Nawl na vun ngai na vun ngai lai. Voi khat voi hnih te na nawl ngeih mi kha Bawipa nih test duh ahcun test la cang lai cu. Si si si. Test cu a sang deuh ah cang hnga mu. Bia Abraham kha na fapa ka pe timi cu a mak tuk cu. Test bak si ti si mu. Cu test bak si oh. Test bak si cu a fiang tuk hoi. Abraham nih a fian ca kan i fian mi si ko cu Abraham fiang la cu kan i fiang ve lo. Oh ma khan na chimmi ah khan te Bible ca khan a si ahcun version dang ah khin ai dang sual maw? Atu Jesuh kha te tu na van chimmi Satan nih te thlarau nih kalpi ti Satan tukforh awkah a ti maw Satan test awkah ti bantuk kha version nak a ṭial ning ai khat di maw? Kha cun test le tukforhnak khi Tempted ti ma ṭial maw test ti na ṭial deuh? Tempted ti na ṭial lo ka ti. Oh, ma ta khan ṭial ṭial lo. Oh, ma ta khan ṭial cu. Zeicahtiah mipi mizapi caah kan ku sign an cawnpiak mi si ti si. Si si ka theih thiam. Oh. I amah test timi khi cu Calvary te hna luh chan dah mu. Zan cu kan hna za um ha. Si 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 si. I kha cun normal deuh nak kan kalpi. Mi vialte ti kho ding in mu. Ka theih thiam. A sia te tu tempted timi le mu test timi fang kha kan hman tik ah hin khat le ka chim cun Bawipa le kanmah karlak ah test hman i ti Satan le kanmah karlak ah tempted ti hman ah hin teh Bible kal ning in a si awk si hnga maw? A thleidan cu ka thiam ve lo. Sinain mu tahchunhnak sawh mu. Upama ka pek tuah lai mu. Kei nih khan thleidan kha ka thiam deuh lo caah a si. Ka ngaithiam la thleidan thiammi tampi kan bawm deuh lo mu. Siang kai le ka vun test ka vun tahchunh mu. Siang kan kai tikah formal kan kai. Formal kan kai tikah atu ah tangcheu zong siang kai mi si ko mu tang khat zong siang kai mi si ko tang hra zong siang kai mi si ko i khat tang cheu tang khat tang hra kha cuk chim te lo zetia keimah ka feel ti lo cang ka rak kai ve ko nan khalio ka rak pem lo atu keimah ka feel cu university kai mi pawl ka feel an si kan siang nak kan Bible siang kai mi university pawl khi an um i khi university pawl khi sia te kan kan tampi sia kan tampi ka ke nih ka timi hna cu hi hna hi ca an thiam hau thluachuah an co hau kan siang an phanh hnu cu anmah ṭhancho ter kanmah rian si ka ti cu ruangah anmah kha anmah kha sual phawt lo kanmah sual kan i phaw lai ka ti saya te kha sangchia zong ka chim hna nan nawl ngai lam cu kan phuah lai ka ti hna Siangsia pawl kha hmai ka chia hna i siangsia nawl an ngai ko nain mu siate nih ana hmangmi mu nawl na ngaihmi a hmang sualmi nawl na ngaihmi zomtan a hmangmi cu kan phuat ka ti hna. Ka chim duhmi cu siate kha atu nai siangsia nawl ngaimi na abuse tuah lo ding. Kan Kawlram cu abuse an tuah lengmang cu. Nawl ngaimi khi tong abuse an tuah cu. Abuse tuahmi kan phuat ka ti hna. Ka ti te siate ka chim hna i siangsia abuse tuah lo ding mu. Cu tikah na ti bantuk test le temptation cu mu. Test timi cu siate lawng nih kan tuah khawh. Si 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 si. Anmah siangsiang tuah khawh ve ko lai. Hi siate nih cun kan siate cu si first test, second test, third test ti bantuk tu an nei. Hi first test an tuah, second test an tuah, third test an tuah i zei first test, second test kha cu cu in hmang an lang lo. An ngaihthiam kho rih. Okay. Final test kha khan hman an la. Si bak. Cucu siangngakchia tampi kha a tual nawn tur ngai. Si si si. Kei cu si lo weekly test in khan kum khat chung ka test. I weekly test in weekly in subject khan zarkhat pakhat dong sida khan mu ni fatin daily test ko mu. Ka testing na hin temptation tim cu keimah le cu ka tuah lo. Test lawng ka tuah. Sa anmah le cun temptation tampi an ton. Sa zoh huam lo nak le phit duh lo nak le vei tampi an ton. Anmah le cun zan ca zoh huam lo nak le siang kai duh lo nak tampi an ton ta. Temptation tampi an ton. San keimah le tu cun temptation cu ka pe lo. Test lawng ka pek. Hi Bawipa le tu cun temptation cu a um lai lo i test a pek lai te ka zumh. Sa anmah le tu khan temptation an ton la kha Satan thengmang si lo mu. Anmah i chambau lang tampi nih khan temptation lak lai te ka zumh. Hi tu ka timi temptation cu Satan thengmang si lo kan mah le i aw le khan a la lai ti lo tu si. A ṭha tuk ṭha tuk atu i ka pa van chimmi kha a fiang tuk in ka hngal. Zeicahtiah James chung zong ah khan te a van ṭial colh i a ngan pakhat hrimhrim ah khan te direct bak a hong langmi cu hneksak tukforhnak timi kha van ṭhen i ti lai lai Bible a tleimi ka si caah te ka van chimnak kha si. Cucaah kha ka chung ka van hmuhmi cu nawl na ngeih lo caah khan na pumsa duhnak kha na zulh caah khan you are tempted. Nawl ngei lomi cu an pumsa duhnak zong nih khan a tempted cang lai. Kha Satan kan puh ko a hman ko lai. Satan a tel kho ko eh. Satan nih channel cu tuah kho ko. San kan mah nih khan lam kan on caah cun si. Lam kan on caah cun si. Tukforhnak kan tonmi cu kan pumsa duhnak ṭhalo kha kan zulh caah si ti. Cucaah cun thil ṭhalo ti na hngalhmi ka zul hlah law. Mu you cannot be tempted mu. Lampi na on paoh mu. Tukforh khawh na si hnga lo. Timi zong kha van fianter i cucaah cun Laimi tampi cu kha bantuk issue tete ah khan te buai duhmi kan tampi caah khan zei ruangah ṭhut a ruatmi cu kan tam le te. Event pakhat te chim thi lai mu. Ka sangchia pawl rak ngai thiam mu. A ngaimi nan tampi le ka sangchia mu. Ka sangchia cheukhat cu kum thok ka in excellent si ding ka cawnpiak ko hna, ka chimh hna. Excellent nan si lai ka ti bak ko hna. Ca thiam le thiam lo ka chim ti lo mu, keimah ka rian. Curuangah ca an tuahmi khi an palh i nolh ṭhan la ka ti hna, tuah ṭhan la ka ti lengmang hna. Cheukhat cu an tuah duh lo cu. Tuah duh lo. Ka huam ti lo ee, ka celh ti lo ti an ka hlen. Kei nih khan an huam an celh lomi ka fial bak lo. Nangmah na celh lo ti tuah lo. Bia bia voikhat a tuah ah khin hmang zakhat a ngah dingmi si mu, hmang 70 a ngah. I ka hal hmang 70 na na lungtling maw ti tling lo ti zei na le 90 te hna ngah ka kha tuah ṭhan. An vun tuah ṭhan i 90 ngah hlei lo 78 te hna ngah hmak rit hmak kua rak kai. Kha 90 ngah duh maw ti ka duh kha tuah ṭhan. Cucaah ni nih cun voikhat tuah kan 90 ngah an duh cang. Ka theihthiam. An quality nih phan lomi khan duh cang. Kan si lo an rem lengmang an rem lengmang voi nga hrawng rem ah kan zakhat an ngah lai. Khatin ka chim ko hna process kha. Cheukhat an duh lo. Sinain siang a dih hnu ah ramdang hna kal tikah hmak kha tam rak ka pe lon ti ka ti ṭhan hoi. An ngah ciami 80 si ko mi kha ramdang kal an duh tikah zakhat rak ka pe lon ti. Si si si. Cucu keimah nawl si ka pek ko hna. Sinain zeidah an ton ramdang ah khan an ong hlei lo an ti kho hlei lo zei ruangah keimah sinah tei lomi an tei hlei lo keimah sinah tei mi an tei lai cu an kal lai ka chim hna a tei lomi cu viral ring mu ti hna i Philippine kalmi kan siam anu pakhat nih viral ring ti a ring lo i a va sung a ong bak lo PhD ka kai lai ti kei nih na level a niam tuk keimah sinah hin na level niam tuk caah khan Philippine a ngai lo te kha chim ko na duh lo va kal i Na va kal sin Philippine master va kai ta lo ka ti hoi a duh lo. PhD da tuah i a sung bak ko. A donghnak bik kum li a sung hnu ah kum li nak ah keimah ca an rak ka kuat. PhD candidate kan deih mi um i ahohmanh nih counseling kan tuah kho ti lo nangmah nan tuah kho lai maw ti si. Sangah chari la ka nangmah tuah kho lai maw ti si. Cucaah na ka kuatmi ke Laitlang ka kal lio a si i zarh thum chungah phi kan pe ti si Laitlang um chung si email ka zoh ti lo i thlakhat a luan hnu ah ca cu ka hmuh. A ngah ti lo. Ngah ti lo. Zarh thum an hngak. Ka tuah khawh lan tin nangmah kan in pek lai ti si. Bawmh cu an duh tuk nain a phiat lan tuk cang. Ti lo. Bawmh kho ti lo. Bawmh awk ṭha kha har Bawmh awk ṭha si lo. Kha ka temptation si ko cu amah amah duh duh um ca khan si ko cu. Si ko si ko. Amah duh hla ca a foi tuk hnga. Oh cucu nawl ngei lo ṭheo si. Nawl ngei lo si ko. Rangoon ka chim ning kha ngai seh a foi tuk lai. Si si si. Foi tuk lai. Thei thiam. Cu cutluk lam on ko na bu cun ngai lo. Cu la tu temptation timi cu amah lei na la ko cu. Si si si. Ngai lo ko. I siangpahrang siang kai mi ca an thiam an ti cu ka cohlang zat tiah anu ni ro nu ni mu 60 nga mi kan zakhat nga ding tiang lam ko an pek ko. Kan sia dang cun duh bak lo. Chance na pek peng. Chance ka pek lo. Kan sia dang cun duh bak lo cu kha mi hna na lai e. Cu ne tu e ama min than na ko lan ka ti ka cu hmun nga khat lo za mu ka cohlan piak ko hna. Keimah ka sia lila ka hawikom lila nih khan ani cu min than nak a kawl le amah min hmai ṭha hmu nak a kawl le minu usa pe ka ti kha hmuh ning cio si. Keimah hmuh ning he an hmuh ning a khat lo. Ka cohlan piak ko hna. Zian cu tin ka tuah ko cu. Mirang ca te hna hi khun piang hna hi mirang ca thiam lo tuk mi te hna an thiam cu. Thiam. Phonetics na ka rel tan hna. Cun handwriting te hna hi an kut hi khedan bang tial hmak ko pek hna ka te hna ka tial tan hna tial mi cu hmak ko pek thluahmah hna. I khedan tial an rak phang ka te ti du bo al thai bantuk thai mi khi khat thum ah cun keimah bantuk an si dih cang. Keimah nan kut a lo dih cang. Khat thum lawng ra. Thum lawng ra. An ka chimmi cu na sinah phan hlah seh kan kut tial hi al thai bantuk tla timi an tampi. Al thai bantuk si an tam. Kei zong hi al thai bantuk rak si ve i tangkua ah ka siapa nih khedan ni thum tial te tial hi a rak chuak ve. Khedan bakin tangkua tang al thai ka thai ve. Hi minung pakhat nawl a ngaimi bawmhnak lampi kha a tampi ko. I tunai temptation timi cu ka duh lo nawl ngai lo timi cu um ve cu mu. I tunai kha vialte formal ka kan zoh thiam i informal kan zoh thiam ahcun Khrihfa le tu kan kal ning zong cu tampi ra ko. Si si si. Ka chim lengmang mi cu pa le fa pehtlaihnak khi ṭha tein zoh u law Bawipa he pehtlaihnak lang ko lai ka ti lengmang mi. Si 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 si. Hmaan tuk hringhran. Si a ṭha tuk. Vei ah kan chim lengmang cun ti caan na kan zoh rih caah khan atu hi pakhat le tlawmpal kan hman cang caah khan cu vial cu kan van donghter rih lai i Roger kan thiam u law Bawipa nih kan zaangfah ṭhan lai i thaizing zong hi bantuk tein hika hmun ah caan kan ngei lai ti kha zumhnak kan ngei. Tuzan na rami vialte Bawipa chuah pe ko hna seh. Nihin hi thil a cangmi vialte cungah sunparnak sunparnak vialte Bawipa ta si ko seh. Amen. Donghnak kan tuah duh. Amen.